Okay, in case of 108, I have taken the first prime number, that is 2. Now 2 54 times 108 is going. So I will write here 54. Now 2 27 times 54 is going. Yes or no? You can do division here. I have done mentally. You also practice to do mentally only. This division should not be used. ठीक है, लेकिन आपके लिए ये फर्स्ट टाइम आप कर रहे हो, दैट्स वाई आई एम टेलिंग यू. सो 254. सो 2 2 जा 4 and 2 7 जा 14. So 227 times 54 is going. Now you will see whether 27 is going in the table of 2 or not. So it will not go. Why? Because the last digit is odd. So you will take the next prime number. So your next prime number is 3. So you will take 3 here. And how many times it is going? 3 9 times. 3 9 जा 27. इज इट क्लियर क्लास? आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो आपको ये वाला आंसर आ जाएगा. देन 9 इज अगेन गोइंग इन द टेबल ऑफ 3. सो यू विल राइट 3 3 जा 9 एंड देन 3 1 जा 3. नाउ I already told you that whenever 1 will come in the last, that means you have to stop there only. Now you will not proceed further. Okay. So prime factors of 108 is 2 into 2 into 3 into 3 into 3. Is it clear how to find out prime factors? So I am starting exercise 2C. Question number 1 to 20. I am giving you 3rd, 4th, 5th. The red mark question is your homework. I will send you in the group. Okay, all this homework and classwork. So I am starting from the first one. I have already done this question, but still I will do it again. So today's date is 19th August. Exercise 2C. Give the prime factors. Of the following numbers. First one is 12. So for 12 you will do like this. 2 फर्स्ट प्राइम नंबर. यहाँ पर सारे नंबर्स प्राइम नंबर्स ही होने चाहिए. आई एम रिपीटिंग दिस अगेन एंड अगेन. यहाँ पर मुझे कोई भी कंपोजिट नंबर्स नहीं चाहिए, बिकॉज स्टूडेंट्स मेक मिस्टेक इन दिस ओनली. प्राइम फैक्टर्स बोला है तो प्राइम नंबर्स ही होना चाहिए. यहाँ पर जब भी आप फाइंड आउट करोगे तो आपके प्राइम नंबर्स ही होने चाहिए, जैसे 2 3 5 7 11 13 लाइक दिस. यू कैनॉट टेक 4 6. ओके. सो 2 हाउ मेनी टाइम्स 12 इज गोइंग? 6 टाइम्स. देन you will see whether 6 is going in the table of 2. Yes. So 2 3 times and then 3 1 times. So what are the factors of 12? You will write like this. जो भी यहाँ पर है वो 2 into 2 into 3. Is it clear? So this was the first one. Now second one is 18. Again for 18 you will write 18 and then last digit is even. So according to the divisibility rule of 2, it is going in the table of 2. So 2 how many times? 9 times. Then 9 is not going in the table of 2. So you will take the next prime number, that is 3. So 3 3 ja 9 and 3 1 ja 3.
So what are the factors of 18? 2 into 3 into 3. Is it clear? Then third one is your homework. I am doing straight away sixth one. So sixth one is 136. So you will write 136 over here. Now you will see whether it is going in the table of 2 or not. Yes, it is going. How do you come to know? Because last digit, that is one's digit, is even. So it will go in the table of 2. So 2 mentally I am doing. 2, ये मत देखो 13. अभी 13 से छोटा क्या आ रहा है? 12. So you will take 12 here. So 12 is going how many times? 6 times. So 2 6 या 12. तो 13 में से 12 गया तो कितना बचा? 1. That means ये 1 और 6 मिला के कितना हो गया? 16. So how many times 16 is going? 8 times. 2 8 ja 16. Is it clear? Then again you will see 68 is going in the table of 2 or not. So it will go. Why? Because the ones digit is even. So again 2 3 ja 6 and then 2 4 ja 8. Again it is going in the table of 2. So you will write 2 again. 2 1 ja 2. Your remainder is 1. It is not necessary to write remainder here. मैं इसलिए लिख रही हूँ ताकि जब आप करो तो आप लोगों के लिए ईजी हो डिवाइड करने में. अगर आप मेंटली करोगे तो आपके लिए ईजी रहेगा. तो 2 1 जा 2 आ गया. 1 रिमाइंडर है तो 1 and 4 will become 14. So 2 7 ja 14. Now you all know that 17 is a prime number. That means it will not go in any of the प्राइम नंबर एक्सेप्ट 17. 1 और 17 के अलावा ये किसी में भी नहीं जाएगा क्योंकि 17 प्राइम नंबर है. तो यू विल डायरेक्टली राइट 17 1 जा 17. इज इट क्लियर? सो व्हाट आर द फैक्टर्स ऑफ 136? द प्राइम फैक्टर्स ऑफ 136 आर 2 into 2 into 2 into 17. Is it clear? Now 7th is 252. 252. So again 252. Now we will take the number 2. Why? Because last digit is 2. So it will go in the table of 2. So mentally we will do 2 1 ja 2. Then you will take 5. तो 5 तो जाता नहीं है 2 के टेबल में. तो can I take 4? Yes or no? So 2 2 ja 4. Now 1 will be your remainder. So it will become 12. So 2 6 ja 12. Now again it will go in the table of 2. So 2 6 ja and 2 3 ja. Now it will not go in the table of 2. Why? Because 3 is not even number. It is odd number. So our next prime number is 3. Now you will see whether 63 is going in the table of 3 or not. Yes, it is going. So you will take 3. 3 2 ja 6 and 3 1 ja 3. Again 21 is going in the table of 3. 3 7 ja 21. Now it will directly go in the table of 7. So 7 1 ja 7. 1 आ गया. हम यहीं पर स्टॉप कर देंगे. So our prime factors are 2 into 2 into 3 into 3 into 7. I hope you all are getting. Now next is 8th one, that is 420. In case of 420, again we will do in the same manner.
last digit is 0, that means it is even number, so it will go in the table of 2. 2 2 ja 4, 2 1 ja 2, and then 0, again 2 1 ja 2. Now students, many students make mistake here. कई बच्चे क्या करते हैं, यहाँ पर 2 1 जा 2 लिखते हैं और यहाँ पर 10 है तो डायरेक्टली 5 लिख देते हैं. इट इज़ रॉन्ग. वाई? क्योंकि 2 डिजिट्स आ रहा है. 2 डिजिट्स आता है तो हम क्या करते हैं, पहले 0 लगाते हैं. जब आप इसको डिवाइड करोगे तो आप किस तरीके से करोगे, 210 लिखोगे और 2 लिखोगे यहाँ पर, तो 2 1 जा 2 आ गया. देन you will carry down 1 here. 1 is not going in the table of 2, तो आप 0 को भी नीचे लोगे. और जब भी आप 2 डिजिट एक साथ लिखते हो नीचे, तो you will always put 0 here. yes or no? ये आप कर चुके हो पहले भी. अब आप 2 5 या 10 ले सकते हो. yes or no? So in the same manner you will take your, यहाँ पर भी तो आप डिवाइड ही कर रहे हो, सो यहाँ पर आ जाएगा 105. नाउ 105 will not go in the table of 2. Why? Because last digit is odd. So you will see the next prime number, that is 3. क्या ये 3 के टेबल में जाएगा? Let's see. Sum of digits, 1 plus 0 is 1, 1 plus 5 is 6. That means ये जाएगा 3 3 जा 9, remainder 1, 3 5 ja 15. Now it will go in the table of 3? No, it will not go. So our next prime number will be 5. You will see whether it is going in the table of 5 or not. Yes, it is going. How many times? 7 times. So you will write 5 7 ja 35. Then 7 1 ja 7. So our prime factors will be 420 equals to 2 into 2 into 3 into 5 into 7. Is it clear, class?